Feria sexta, infra hebdomadam decimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, audistis quia dictum est non me caveris, ego autem dico vobis, omnis cui viderit mulierem ad concupiscendum eam, iam me catus est eam in corde suo. Quod si oculus tuus dexter scandalitsa te, erue eum et proice abste, expedit enim tibi ut periat unum membrorum tuorum, quam totum corpus tuum mitatur in geenam. Et si dexter amanus tua scandalitsa te, abside eam et proice abste, Expedit enim tibi ut peria dunum membrorum tuorum, quam totum corpus tuum abeat in jehenam. Dictum est autem, quicunque di miseri duxorem suam det ili libelum repudii, ego autem dico bovis, omnis qui di miseri duxorem suam, excepta fornicationis causa, facit eam mecari, et qui di misam duxerit, adulterat, Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Habéis oído el mandamiento: no cometerás adulterio. Pues yo os digo: el que mira a una mujer casada deseándola, ya ha sido adúltero con ella en su interior. Si tu ojo derecho te hace caer, sácatelo y tíralo. Más te vale perder un miembro que ser echado entero en el infierno. Si tu mano derecha te hace caer, córtatela y tírala, porque más te vale perder un miembro que ir a parar entero al infierno. También se dijo antes, el que se divorcia que le dé a su mujer un certificado de divorcio, pero yo les digo que el que se divorcia, salvo el caso de que vivan en unión ilegítima, expone a su mujer al adulterio y el que se casa con una divorciada, comete adulterio. Palabra del Señor. Ecúsate, Joti, Errece, Humo y Jeuseis, Ego de Legojimín, Joti Paz, Blepon, Gunaika, Prosto, Epicimesa y Euten, Ede, Emo y Jeusen, Euten, Entecardía, Utu. Eide, Jo Zalmo, su Jodexios, Candalitse y Se, Excel Caibale, Aposú. sin fere i garsoi in apoleta i melonsu, en melon su caime holonto so masu blece eis genan kai ei he heir scandalitze se e copson auten cai vale aposu sin fere i garsoi in apoleta i melonsu, en melon su caime holonto so masu apelce ερέθεδε ως αν απολύσωτεν γυναίκα ουτού, δότο αυτε αποστάσιον. Εγώ δε λέγω χειμήν, ότι πάσχο απολύσωτεν γυναίκα ουτού, παρεκτός λόγου πορνέιας, ποιέι αυτεν μοιχεουθέναι, καί ως εάν απολελουμένεν γαμέσε μοιχάται. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.